Good morning everyone. Jatuno hana lamsogo ani YouTube channel lo. Tabo ke chung bolongo thang tong layo chini ama ambai kay muya kisa phaila nya hane buini bolongo hailaja. Hana ke noro nogi mangkana muya phai tong la ke sung tabo. Noro video no pulan che pai to jolte nai tong de. Muya khok tong la ke sung tabo buini wala. An tabo san che ta so ma to muya sabo. Yes, kasih hatta aja bagai. Terus bayar mau kosong sih. Saya, ini nih bahan ya. Mama gas karena bagian orang paling kongkang bo. Ini kan mau tek tarik. Kamu ya kopi paiman. Malah itu proses dengan kita terima karun dulu. Kalau suka mah sikong ni sama bang kalau dulu tu kata mana itu kira. Geseng nogo sogwi ka iko naide seng muya paiman ni abo kan uko situ dolog abo bariwa si zakhi belai thogo mejeria kisah no jagan muya. Sinar tem kan robi filan ayo nade. Oh, uji kulu. Kula kus kala ha. Angkai dah, orang mau kemana? Ruwa pasti mah filan jual mo. Mana suka. Tor kablas ah tore kono han tong uma. Hana kala ha. Da ba hinga kai phana ngo ne ruwa ba fil ka ba. Nor ba ma ha ke ruwa fil nai be. Ama bo sinok ni thaipong khak mane moi songsalanya hanai tabuk sing help tong layo. Thaipong moi rok sa ba ye agoi sanja jorabo asak dini wati waya. Dini khe wati wai rekha noka gurumoi tong paka thanda angkha aram nangkha. Tei tabu asuk tong thuka karang khe kiri khado. Haibono phung ai tei sa haina he wati rikika ko thanda busu sal ka hama ngi tong kha guys. Wakai tamse khaklap thandang su salbo thanda angkha baba te wai reka gamo semani milok buthai kara narak mani basai online te busai nar kai mani ko buthai obono sengkrang narak ka dalok hingkai ang tini songsap ne asindi rok denta rok milok bosok rok roi norok to saima no ang dalok thokjago honai angke ang tini bo sawo naita busle kolok ke tiklai a bising ani ang slabo video jakjaka hangkai no bini bukhuk rok bini mokol rok tai thik kere wasire musire bini o sarkar ni mogodam no chichiri phunuknai ati mamang bo soi poi kerijak abo. Tam sab ta ni school dress bag khaikrai chumani tang khokasa thaliya ha thale da tang thale sa tin school la tang manong ni cái thằng này can tỏng sao? Thật ra nhá, ông Tâm có thể nhảy phải gì cơ? Kun tỏng bị tụt ta, ông kun tỏng bị tụt ta này phải là sao? Đi rồi sẽ tao biết thế nào. Abo là đồ sáng sáng mà nè. Tao biết được. Mà ba, nó hostel thay sáng phải tỏng cho. Hả? Kiếm đã thế đó. Hả? Kiếm đã thế. Nang angkong sama mote kaya gede jagalak. Phungai kaya angkai makang suri mai jadi jai ketong di. Wati tawana jan chirati dikai shala. Baba tini hostel thana hanai tobo tong thokjago tai thana bo musung jago thana musung jagyang jago. Ege bo jaga bo katal semani ba bo nanya musung jago. Ege apta song ka moglai tonglai kya baba hostel thana ni hani khana woi tai ke bo dol bo kri ba phake se borok ko tong thok jago sang
hostel thangna bai ready sung paikha already dogano mani pai mase mani pogu se lama pase ma tong lakha sung na sila kina hostel thang kang pai tong do baba dogano bin tibi no pai pe kheta ga bse balti bai jok ani yago ti jam so pogu ke heka ga tak te si phirogi thang na hari tong sung lama basalai jai ko kali chomini obo chiniang Gan nong na ang thangte lama kisa phone kono do guys aro sogwi ma pore phone sinai sung thangla ke dolog nong nai tong dia mo ka nobody road ke a kasar usar ro nong na ke kisa phone kono aro sogman pore phone sinai